urarushe n'amaki ndarushe nyene sheri rega mvuye ku kazi akazi usigaye ukora akazi nyabaki sigaye nkora muri salo ukora ibiproduit rega se akazi k'amaproduit sheri n'akazi ko koza abahungu mu mutwe we bahejeje kuba ubwo rero abahungu bose guma bakora mu mitwe y'abagabo b'abandi bose oya sheri rega n'ubuzima amasheri ndafise muri babaji oui ujya musheri wanje byari narumvise anerefona ati je nayo bihereraho gusa ikibabaje si kendi uri bukuntu ambwiye ikintu nabanguka amplis akambwira nje kuri ari wiwe nkemera yarampevye ngo kubera jene nje sinzi ico twapfuye anerefona ati je nayo bihereraho amplis maze 3 jours ntafungura vraiment akaguheba gusa atakosa baba mukosheje ego wasanga gusa ari shapo araho yosubira ukuntu mwakundana nibaza ko adashobora kumpeba ko adashobora kuba umukobwa mwiza nka jewe ubundi yo mukurahe ha nawe yoronka shaki aho azogaruka tu ko mukundana ndiko ndarota canke amaso yanje yatabona neza Chiri don't touch me uyu niyo mukobwa wogendana nawe ekunasa nazi kwisiga makeup raba inzara zumenga yamanutse ruguru no musi je sindavyumva kandi sindabitahura neza mureke Chiri Melissa wewe wibonye ubwo ruyobeye rw'urubenjegeri bibaza yuko umunsi umwe uzoruteka mu nkono ubuze uteka ngo urubye uravyumva ngoya ndacavuga reka kunshiramo uramubona uyu kuva nahura n'uyu nagize iterambere rero nawe warihenze cane hajyanye wibagiye neza ko umwuko ari ikintu kiriko d'accord wihangane kumbura uzoronka abandi munganya ubunebwe bw'iparato b'abahungu ta mugambi bagira ariko jewe subutu please nanje nzokora akazi nk'uko uyu nakora sheri ndagusevye umbabarire please wenda kubwira sivyo Melissa nagize umugisha kuko nasanze ari warazibiye umugisha wanje wose ubu bunye twaragiye turacanga tujya dufaranga duke yakorera nanje nitwo nkorera twacanga umutari ubu bunye tugiye kuguruza alimentation kandi uyu mwamikazi wanjye